Moras diabetes kada loron kontinua aumenta iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Espesialista endokrinolojia Liliana dos Santos Corte Real hateten, moras diabetes karan midar iha tipu rua, hanesan diabetes tipu 1 no diabetes tipu 2. Diabetes tipu 1 akontese ba labarik sira ho idade 4 to'o tinan 10 ba leten, bainhira sistema imunidade isin nian ataka sala no estraga sélula pánkreas sira ne'ebé prodús insulina, hodi halo nivel glukoza iha raan aumenta, hodi hamosu estragu ba órgaun sira isin nian. No diabetes tipu 2 akontese no iha risku liu ba ema idade tinan 40 ba leten, bainhira sélula sira isin nian sai menus sensivel ba insulina, nune'e insulina ne'ebé prodús labele uza ho di'ak. Tanba ne'e Liliana dos Santos Corte Real husu ba komunidade atu prevene an husi moras diabetes ne'e rasik, tanba moras refere risku boot ba ema nia moris. I fatór sira, por ezemplu, hanesan iha ona moras kolesterol ka tensaun sira-ne'e, ita presiza kontrola ho di'ak. I ba sira ne'ebé ke konsumu ai-moruk, liuliu hanesan ai-moruk esteroide sira, ida-ne'e mós presiza cross check ba ai-moruk sira-ne'e, atu nune'e labele husik fila fali ai-moruk ne'e rasik mak kauza fila fali diabetes sira. Hahán sira ita ko'alia ba ita-nia nasaun, dala barak ita konsumu karboidratu sira-ne'e mak barak liu. Ita Timor ne'e konsumu, por ezemplu, hanesan etu barak liu, ita komparasaun, ita konsumu fila fali, por ezemplu, modo tahan dala ruma tuan etu barak liu. Entaun, presiza mak ne'e ita redús konsumu karboidratu sira. Liuliu mak hanesan etu sira, paun, supermi sira-ne'e, i depois spaghetti, gorengan sira, dosi bolu sira, i depois mós hanesan minuman sira agora ema fa'an barbarak, Coca-Cola, Fanta, Sprite, buat midar sira-ne'e, ita presiza redús. Tanba hahán sira-ne'e mós kontribui tebetebes ba moras diabetes ne'e rasik. Liliana mós afirma kona-ba tratamentu no fó mós edukasaun diabetolójiku, oinsá maneira konsumu hahán sira, muda maneira estilu vida, no fó mós tratamentu insulina ne'ebé ho permanente, hodi kontrola nafatin raan midar ne'e rasik, tanba moras ne'e króniku no labele kura, maibé oinsá kontrola nafatin, nune'e ba oin labele hetan komplikasaun ruma. Ida-ne'e ita bele prevene antes. Por ezemplu, ita halo detesaun ne'ebé ke sedu kedan. Ita bele halo screening tun ba populasaun sira, tantu iha áreas rurais ou áreas, por ezemplu, áreas iha territóriu Dili laran tomak, ita bele halo screening antes, bele identifika antes, sé mak tama ona moras diabetes, ita bele halo tratamentu sedu. I depois ita fó edukasaun hanesan ha'u dehan ne'e, ita fó promosaun, prevensaun sira, esplika kona-ba maneira oinsá sira bele moris ho konsumu hahán ne'ebé ke saudavel. Sin, kuandu wainhira maka ita la kontrola ho di'ak, ou wainhira dala ruma pasiente sira abandona tiha, husik tiha ai-moruk ne'ebé ke ita fó ka, ne'e, nia komplikasaun ne'e hanesan ha'u dehan ne'e, bele afeta ba órgaun sira hanesan ha'u esplika ne'e, i konsekuénsia bele afeta ba vida. Kada loron segunda ho kuarta, Hospital Nasionál Guido Valadares sempre rejista kazu foun kona-ba moras diabetes 10 ba leten. Antes ne'e governu liuhusi Ministériu Saúde integra ona programa moras króniku la hada'et ba kurríkulu eskolár Ministériu Edukasaun nian, hodi hanorin ba estudante sira, hahú husi primária to'o sekundária, atu estudante sira hatene kona-ba estilu vida ne'ebé mak saudavel, no ábitu alimentár ne'ebé saudavel, nune'e bele prevene moras ne'e iha futuru. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.